nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo masanano muli ndine Blessings Chileuka. Poyamba nkhanizi nayi mitu yake. President Chakwera anali nawo pa msonkhano otsegulira msonkhano waukulu wa bungwe la United Nations General Assembly UNGA. Akatswiri oyang'anira ntchito zopereka madzi ndi ukhondo muno mu Africa akukumana mu mzinda wa Blantyre ndi cholinga chopeza njira zothana ndi mavuto okhudza ntchito za madzi ndi ukhondo. Mabanja omwe akupindula ndi mtukula pakhomo mboma la Mangochi awalimbikitsa kuti adziyesetsa kugwiritsa ntchito ndalamazi pochita bizinesi zing'ono-zing'ono zomwe zingathandize kutukula miyoyo yawo. Takulandirani unkhanizi. President Dr. Lazarus Chakwera anali nawo pa msonkhano wotsegulira msonkhano waukulu wa United Nations General Assembly UNGA mu mzinda wa New York ku United States of America, komwe President wa dzikoli Joe Biden analankhula potsegulira msonkhanowu. Dr. Chakwera yemwe ali mu gulu la atsogoleri ku msonkhanowu akuyembekezeka kulankhula ku msonkhanowu lachisanu. Mayeso Chikhadzula ali ndi zambiri mlipotiri. Anachita nawo mwambo wotsegulira msonkhano waukulu wa bungwe la United Nations General Assembly. President Chakwera anapitirira kukambirana ndi President wa dziko la Ireland Michael Higgins. Pa mkumanowu President Chakwera anatenda kukhutira ndi ubale wabwino moli pakati pa dziko la Ireland ndi dziko la Malawi, komanso kuyamika pa zomwe dziko la Ireland lidachita polongeza zothandiza dziko la Malawi pa ntchito za chitukuko. Mawu ake ndi unaona nkhani zakunja kwa dziko la Malawi Anansi Tembo anati boma la Ireland ndi lodzipereka kwathunthu pothandiza mayiko a Africa komanso dziko la Malawi pothana ndi mavuto a njala. President Higgins ali ndi chidwi pa nkhani ya food security, kuti kuthetsa njala m'mayiko. Amakhala kumayankhula mabungwe osiyanasiyana zakufunika kwake kuti Africa ikhale ndi chakudya chokwanira. And monga mukumbukira President Higgins anabwerapo ku Malawi chama 2014. Ali ndithu amakumbuka ulendo wake obwera ku Malawi. Nde apapa amangokumbutsana ndi president wathu zakufunika kwa kuti anthu akhale ndi chakudya. Maganizo ake iye amene ali nawo komanso a president iso amufotokozera za ifeyo maganizo athu amene tikupangira kuti kutsogoloko tisadzakhale ndi njala. Kenaka President Chakwera anakakhala nawo limodzi ndi atsogoleri a mayiko osiyanasiyana pa msonkhano wokambirana za mankhwala osiyanasiyana ozunguza bongo wa Global Coalition Address Synthetic Drug Threats, omwe anachititsa President wa dziko la United States Joe Biden ngati mbali imodzi ya msonkhano wa nambala 79 wa bungwe la United Nations. Mgwirizano wa mayiko polimbana ndi mankhwala ozunguza bongo wa Global Coalition Address Synthetic Drug adakhazikitsa ndi President Biden chaka 2023 pofuna kulimbana ndi mchitidwe zopesa mankhwala ozunguza bongo. Mayeso Chikhadzula, MBC, New York, USA. Ndipo President Dr. Lazarus Chakwera wati kulumikiza anthu kuluso la makina a internet ndikofunika kwambiri pokwaniritsa masomphenya a Malawi 2063. Dr. Chakwera anali nawo pa msonkhano wa Next 3 Billion Digital Forum omwe anakonza a Semaphore Foundation ku New York mdziko la United States of America, komwe anthu ndi mabungwe osiyanasiyana komanso atsogoleri a mayiko amakambirana mfundo imodzi yoti anthu ambiri akhale ndi mwayi okhala ndi kudziwa luso la makina a internet. Pa mkumanowu President Chakwera anamema anthu kuti adzayambitse ntchito zawo za malonda ku Malawi. Mayeso Chikhadzula wadza ndi zambiri mlipotiri. Cholinga cha msonkhano omwe anakonza a Semaphore Foundation nkufuna kuonetsetsa kuti pofika chaka 2030 anthu 53 billion adzakhale ndi mwayi ogwiritsa ntchito luso la makina a internet popeza misika ndi zinthu zina maka m'mayiko aku Asia, Africa komanso Latin America. Pa msonkhano President Chakwera anatsindika pofotokoza zazikulu zomwe boma lake lachita poonetsa kuti ntchito za makina a internet zipite patsogolo m'dziko la Malawi
komanso kuti anthu ambiri akhale ndi mwayi ogwiritsa ntchito luso la makina a intaneti. President Chakwera ati boma lake lamanga ntchito zosiyanasiyana zothandiza kuti ntchito za makina a intaneti m'dziko la Malawi zipite patsogolo, koma akufuna thandizo logulira zipangizo zina. Pamenepa President Chakwera wapempha makampani omwe afuna kuyambitsa ntchito zawo zamalonda ku Malawi kuti abwere, kamba kuti dziko la Malawi lidakhazikitsa ndondomeko zabwino zokomera anthu ochita malonda. Mkulu wa bungwe la Malawi Communication Regulatory Authority MACRA, Daud Suleiman, ati ntchito yokhazikitsa Semafa Foundation ndi yofunika kwambiri pokweza ntchito za luso la makina a intaneti. Cholinga cha mkumano umenewu nchakuti wina aliyense munthu wa pa dziko lapansi pano apezeke kuti walumikiza ku makina a intaneti. Ndipo pa dziko lapansi pano pali chiwerengero cha anthu okwana 3 billion amene sanakhale nawo mwayi ogwiritsa ntchito makina a intaneti. Ndiye mkumanowu umabweretsa anthu osiyanasiyana, akuluakulu amabizinesi, akuluakulu amayiko, akuluakulu amabungwe osiyanasiyana, kuti tikhale pamodzi, kuti tionetsetse kuti tigwirizane kuti tingapange zotani kuti munthu wina aliyense wa pa dziko pano apite nawo pa makina amene a intaneti. Ndimuona kuti ifenso ku Malawi tikuyesetsa ndithu pakanali pano tafika pa 37.9% kuthekera kumene intaneti yalowa ku Malawi. Izi zikutanthauza kuti anthu ambiri ku Malawi kujaso sanafike nawo mwayi woti athe kugwiritsa ntchito makina a intaneti. President Chakwera kenaka anapitirira kukumana ndi President wa dziko la Kenya William Ruto, pomwe atsogoleri awiriwa akambirana nkhani zosiyanasiyana zolimbikitsa ubale pakati pawo. Kenaka President Chakwera anapita ku ofesi ya kazembe wa dziko la Malawi ku New York, komwe anakumana ndi ogwira ntchito komwe mwazina anawalimbikitsa momwe azigwirira ntchito zawo. President Chakwera wakhala mtsogoleri woyamba wa dziko la Malawi kukafika ku ofesi ya kazembe wa dziko la United States mu mzinda wa New York. President Chakwera ali kuno ku New York mdziko la United States of America, komwe achita msonkhano wake namba 79 wa bungwe la United Nations. Mayeso Chikhadzula, MBC, New York, USA. Mayi wa dziko lino Madamu Monica Chakwera wati ntchito za maphunziro zikupitirira kukumana ndi zovuta zomwe zikubweretsa chiopsezo patsogolo la achinyamata. Madamu Chakwera anena izi pa msonkhano wa akazi atsogoleri a m'mayiko pambali pa msonkhano wa United Nations ku New York. Iwo ati achinyamata 17 pa 100 ndi omwe ali ndi mwayi wa maphunziro aku sekondale. Iwo ati izi zili chomwechi kamba ka mavuto monga umphawi, sukulu zotalikirana komanso kuchepa kwa malo ophunzirira. Madamu Monica Chakwera anati atsikana akukomananso ndi vuto la maukwati a ana achichepere komanso kutenga pathupi adakali achichepere zomwe zikupangitsa atsikanawa kusiyira sukulu pa njira. Wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi walangiza akuluakulu a bungwe la NIF kuti adzipereka ngongole mopanda kukondera. Dr. Usi anena izi pomwe adakayendera anthu ku msika wa Mtandire mu mzinda wa Lilongwe. Zambiri mulipoti la Trust Office. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu adayamba kuyendera msika wa Mtandire ndi kugula katundu osiyanasiyana monga nsomba, masamba, tomato ndi zina. Dr. Usi apemphanso kulolerana pakati pa anthu azipani zosiyanasiyana ndinso kulimbikira ntchito kuti dziko lino lipite patsogolo. Nabwera kuti ndizaone tizakambe za business azipanga apply ngongole za loan ngongole za NIF komanso kuona kuti akupanga chiyani kuti azipeza ndalama komanso kukamba za kufunika kokhalira limodzi kuti anthu ambiri kunoko MCP, DPP, UTM, Afford, UDF, PP ndi zipani zonse osamasankhana machalichi osasankhana ndife amodzi. Wachipani chamvere chisoni nzache ngatali pa mavuto tisamakhala amodzi pa maliro pokha pa mtendere pa mavuto tikhale amodzi tikatero tiona kuti dziko lathu lipita patsogolo. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu adamaliza ulendo wake oyendera anthu ndi mchezo monga kuimba komanso kusewera bawo mwa zina. Ndipo phungu wa derali a George Zulu wayamikira Dr. Usi
kamba koyendera anthu a mdera lake. Azulu apemphanso anthu a mderali kuti azibweza ngongole za NIF ndi cholinga choti anthu ambiri mderali apindule. Trust Office, MBC, Lilongwe. Akatswiri oyang'anira ntchito za chitukuko cha madzi ndi ukhondo muno mu Africa akukumana mu mzinda wa Blantyre ndi cholinga chopeza njira zothana ndi mavuto okhudza ntchito za ukhondo ndi madzi m'mayikowa. Polankhula pamene amatsegulira msonkhanowu, nduna yoona za madzi ndi ukhondo a Abida Mia ati ali ndi chikhulupiriro kuti pa msonkhanowo akatswiriwa apeza njira zatsopano zomwe zingathandize kupititsa patsogolo ntchito zopereka madzi abwino ndi ukhondo m'mayiko a mu Africa. Kumbukani Phiri walemba ripotili. Nkhani za madzi komanso ukhondo ndi vuto lalikulu m'mayiko ambiri muno mu Africa. Pachifukwa ichi, akuluakulu oyang'anira nkhani za madzi komanso ukhondo ochokera m'mayiko 30 muno mu Africa akukumana mu mzinda wa Blantyre pofuna kupeza njira zopititsira patsogolo nkhani za madzi komanso ukhondo m'mayiko a mu Africa. Potsegula msonkhanowu, nduna yoona za madzi komanso za ukhondo a Abida Mia anati mayiko ambiri muno mu Africa akulephera kukwaniritsa ndondomeko zoonetsetsa kuti wina aliyense akhale ndi madzi a ukhondo pofika mchaka cha 2030. Amia anati ali ndi chikhulupiriro kuti pa msonkhanowu akuluakulu oyang'anira nkhani za madzi muno mu Africa agwirizana ndondomeko zabwino zomwe zingapititsire patsogolo nkhani za madzi komanso ukhondo muno mu Africa. Msonkhano imeneyi ndiofunika kwambiri kuti aliyense adziwe kuti tupanga regulate pa nkhani ya madzi kuti aliyense akulandira madzi a ukhondo tisanafike 2030 ndekuti ku midzi ayenera kulandira madzi ndi sanitation services kulikonse. Dr. Lazarus Makate Chakwera akufunitsitsa kuti aliyense akhale ndi madzi a ukhondo. Ndechifukwa chakukhala ndi conference imeneyi kuti regulation tipange regulate kuti kulikonse kukhale madzi a ukhondo. Msonkhanowu wakonzedwa ndi bungwe la Eastern and Southern Africa Water and Sanitation Regulators Association ESAWAS, ndipo mlembi wamkulu wa bungwe la Yvonne Magawa anati ndikofunika kuti pakhale ndondomeko zoyenerera kuti anthu athe kufikiridwa ndi nkhani za madzi abwino komanso ukhondo. Ndipo pothirirapo ndemanga, mkulu oyang'anira bungwe la Wasama a Robert Hanja anati pakufunika kukhazikitsidwa nthambi yapaderadera yomwe ikhale ikunikira momwe ntchito za madzi ndi ukhondo zikuyendera mdziko muno. Ife Awasama ndi bungwe limene timayimirira anthu onse amene amapanga za madzi m'malawi muno, ma water board, ma NGO ndi ena otero. Ndiye kwa nthawi yayitali takhala tikungogwirizira izi zokhala pakati nkhala pakati amene pachizungu timati regulator. Ndiye panopo tili ndi mwayi pamene boma likuganiza zoti likhazikitse regulator kuti azikayang'ana zokhudzana ndi madzi, makamaka kugawa madzi komanso za sanitation. Ndiye ife tikusangalala popeza zinzathu abwera m'mayiko osiyanasiyana opitirira 30 ali m'malawi munomo kukambirana nkhani ngati zimenezonso. Ife tili pano kuti tiphunzire tione kuti azizathu akupanga zotani. Bongo ife ngati Malawi tikamalowera njira imeneyo tikhale kuti tili ready komanso tiphunzire kwenikweni kuti yathu regulator ikamabwera ikhale yoti ndiyokhazikika. Ndipo polankhulapo pa msonkhanowu, mkulu oyang'anira nkhani za madzi ndi ukhondo ku African Development Bank Mchera Chira anati banki yawo yapatula ndalama zokwana $12 billion zomwe zigwire ntchito zosiyanasiyana zopititsira patsogolo nkhani za madzi ndi ukhondo pofika chaka cha 2030. Msonkhanowu wabweretsa pamodzi akuluakulu oyang'anira nkhani za madzi komanso ukhondo amuno mu Africa pansi pa mutu ofuna kupeza njira zamakono zothandizira kuthana ndi mavuto a ukhondo komanso madzi abwino. Kumbukani Phiri, MBC, Blantyre. Nkhanizi zochokera kuno ku MBC, tiyeni tionenso mitu yake. President Chakwera anali nawo pa msonkhano otsegulira msonkhano waukulu wa bungwe la United Nations General Assembly UNGA. Akatswiri oyang'anira ntchito zopereka madzi ndi ukhondo muno mu Africa akukumana mu mzinda wa Blantyre ndi cholinga chopeza njira zothana ndi mavuto okhudza ntchito za madzi ndi ukhondo. Mabanja omwe akupindula ndi mtukula pakhomo mboma la Mangochi
awalimbikitsa kuti adziyesetsa kugwiritsa ntchito ndalamazi pochita bizinesi zing'onozing'ono zomwe zingathandize kutukula miyoyo yawo. Popitiriza, dziko la China kudzera mu gulu la zachipatala la mdzikolo lapereka zipangizo zachipatala ku chipatala cha Kamuzu mu mzinda wa Lilongwe. Wachiwiri kwa nduna ya zaumoyo Halima Daudi ndiwo alandira zipangizozi. Zambiri mulipoti la Austin Fukula lomwe akuwerenga ndi Lonjezo Msodoka. Daudi ayamika ubale wabwino umene ulipo ndi dziko la China omwenso wathandizira kuti chipatala cha Kamuzu chilandire zipangizo za chipatalazo. Mwazina zipangizozo ndi monga zoyezera amayi oyembekezera, makina opimira kuthamanga kwa magazi, zogwirira kumalo ochitira operation mwazina. Izi atizithandiza kuti odwala adzipeza thandizo lapamwamba la chipatala pogwiritsa zipangizo za makono. Wachiwiri kwa ndunayu anatinso nzonyaditsanso kuti boma la China likubweretsa akadaulo a zachipatala kuti adzathandizire madotolo a mdziko muno. Zachitika ife timene anapita president athu Dr. Lazarus Chakwera amakakambirana ndi a president ku China. Chomwe anakambirana china chikuti apange ubale wabwino kuti aku China zitithandiza ifeyo kuti health system yathu ikhali yopambana, ikhali yopita patsogolo. Monga mukudziwa masiku ano kuli modern technology, mzipatala muli ma equipment atsopano. Ndife mwaona tsiku la lero anzathu aku China Shanxi province anabwera vice governor awo muzatipasa zipangizo. Kazembe wa dziko la China kuno ku Malawi Alonjo ati kuonjezera thandizo lomwe aperekalo boma la kwawo likuperekanso mwayi wa maphunziro kwa ogwira ntchito za umoyo a mdziko muno kukaphunzira ku China. Izi zikudzera mu ndondomeko ya mgwirizano wa pakati pa unduna wa za umoyo wa mdziko muno ndi komishoni ya za umoyo ya mdziko la China. Madotolo oposa 1000 ochokera mdziko la China akhala akubwera mdziko muno kugwira ntchito za umoyo mu zipatala zikuluzikulu za Blantyre, Mzuzu komanso Lilongwe kuyambira mchaka cha 2007. Mawanja omwe akupindula ndi ntchito ya boma yopereka ndalama za mtukula pakhomo m'boma la Mangochi awalimbikitsa kuti adziyesetsa kugwiritsa ntchito ndalamazi moyenera pochita bizinesi zing'onozing'ono zomwe zingathandize kutukula miyoyo yawo. Mmodzi mwa akuluakulu ona za chisamaliro cha anthu ku khonsolo ya bomali a Patrick Cholopi anena izi pamwambo opereka ndalama za mtukula pakhomo ku mawanja omwe ali pa mndandanda opindula ndi ntchitoyi m'boma la Mangochi. Owen Mavula ali ndi nkhani yonse. Boma la Mangochi lili ndi mawanja 28,366 omwe akupindula ndi ndalama za mtukula pakhomo, chiwerengero chomwe ndi chokwerapo poyerekeza ndi mbuyomu pomwe chiwerengerochi chinali pa 18,894. Ambiri omwe akulandira ndalama za mtukula pakhomo akuyamikira ntchitoyi ponena kuti miyoyo yawo yasintha kamba kuti akuthandizika kupeza chakudya pakhomo, kulipira sukulu ana awo, pamene ena akuchita bizinesi zing'onozing'ono. Izi azinena pamwambo opereka thandizo lina la ndalama za mtukula pakhomo ku mawanja omwe akupezeka mdera la mfumu yayikulu Chowe mbomali, komwe ambiri mwa omwe alandira akuthokoza boma chifukwa cha thandizoli. Ubwino wa mtukula pakhomo ndili ndi ana ophunzira sukulu ndiponso anawo umphawi wawo pamene ndikulandira ukutha chifukwa ndimati ndikulanda ndalama kwagulira sopo, makope, timakabudwa ndi uniform ndi chakudya. Komanso pa nyumba paine sindimasowa chakudya chifukwa tikalandiramo timagula chakudya. Mtukula pakhomo pofikira lero mbo yanga ndikuona kuti nasintha chuka napezapo mbuzi pakati pa ndinazo kwana 10. Nyumba ya malata inde sinamange koma chimene chinandipindulira mtukula pakhomo nimayamika kwambiri kuti napeza mbuzi ananga ndimathandizikira ninjalayi. Pamene mawanja ena akudalira ndalama za mtukula pakhomo ngati thandizo lokhazikika pa miyoyo yawo ya tsiku ndi tsiku, akuluakulu a makomiti omwe akuyendetsa ntchitoyi akulimbikitsa kuti mawanja onse omwe akulandira ndalamazi adziyesetsa kupeza chochita ndi ndalamayi kuti apindule. Mmodzi mwa akuluakulu a mukomiti ya mtukula pakhomo mdera la mfumu yayikulu Chowe nda Bright Kansengo. Timakhapo ndi session waphunzitsa
kufunikira kwa ndrama yomwe akulandirayi chifukwa chakuti kungochitenga wambawamba ena amangona ngati kuti basi boma lifuna lingotipatsa ndrama koma tumalimbikitsa nikuti adziwe kuti ntchitoyi ndrama ndiyoti ikathandizire pakhomo pawo ali ndi ana skulu akapezeke kuti akuthandiza ana skulu acho kuti asasiye chifukwa choti umphawi wapanga timawunikiranso kuti ndrama isikuti ingafikire pazofunika zanu zonse zapakhomo iya ndiyo ichepa komano mukuyesetsa kwathuku tikuyena kuonjezerako kenaka mungatani mungapange komanso timawunikira be kuti ndrama isikuti yomangodya dere kapena kuti kwathu kuno kumakhala zinamwali ndi kuti ungoyitengera ukapangira phwando la chinamwali ndrama iyi ngati ingatheke kumapanga kabizinesi kakang'ono pakhomo paja zithandiza kuti itati yatha foyezi ulozeko kuti ineyo kumandaluza ichi. mtukula pakhomo ndi ntchito ya boma yomwe cholinga chake ndi kutukula mawanja ovutikitsitsa pofuna kuchotsa mawanja otere mu umphawi wa chakudya umoyo komanso kulimbikitsa kuti ana omwe akuchita maphunziro awo kuchokera m'mawanja osauka athe kukwanitsa kuchita maphunzirowa ndi zina zambiri. Owen Mavula, MBC. Boma lamanga polisi unit yatsopano ku Livingstonia mboma la Rumpi pofuna kupititsa patsogolo chitetezo ku derali. Poyankhula potsegulira ofesi ya polisi, mkulu wa polisi mchigawo chakumpoto a Richard Luhanga wapempha anthu a ku Livingstonia kuti agwirane manja ndi apolisi posunga bata ndi mtendere kuti chitukuko mderali chipite patsogolo. Geoffrey Banda walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Chisomo Manda. Patadutsa zaka zinayi anthu ataphwanya ofesi ya polisi ku Livingstonia, boma lamanga ofesi ya makono ku derali. Mkulu wa polisi ku chigawo chakumpoto a Richard Luhanga wapempha mafumu ndi atsogoleri ena ku derali kuti atenge mbali posamalira ofesi kuti chitetezo chikhale chokhwima ku derali popeza ndi malo okopa alendo. Luhanga achenjezanso anthu omwe amasunga nzika za maiko ena zomwe zimalowa mdziko muno mozembera boma kuti kuteroku ndi kulakwira malamulo. Dera lino lili ndi mbiri yake. Kuno tili kuno ndi ku Livingstonia kuli zinthu zambiri zochititsa chidwi, azungu ambiri amabwera ndi anthu ena kubwera kuzaona zinthu zili kuno. Tamva pano kuti kukumangidwa zinthu zosiyanasiyana mophatikizirapo university yomwe ili kuno ndi skulu ili kuno. Kuti zinthu zimene zizi zibwere zambiri kumafunika chitetezo. Koma osati chitetezo chokha. Maloto a boma 2063 komanso ATM strategy ya boma imene akupanga iyenda bwino chifukwa choti lero kwabwera polisi. So polisi ikusapota chitukuko chimenechi kuti chikazikike. Wapampando wa khonsolo ya boma la Rumpi, Kansala Happy Chilambo wati khonsolo yawo imanga nyumba za polisi pamalowa ndipo ntchito yomanga nyumbazi iyamba mwezi wa Okutobala ukubwerawo. Council ya Rumpi district panopa tindi mapulani timange nyumba panopa chifukwa tikuziwa kuti police unit nyumba pano palibe. Ndiye mastafu atu takhale bwino pano paina okhala nyumba. Ndiye tagwirizana ku council tindi funding ya JSID imene tiyamba nyumba posa chedu hapa mwezi wa Oktoba wa mawa tuyamba umanga nyumba panopa. Senior Chief Mwaruweni ya mderali yayamikira boma kamba komanga ofesi zomwe ati zithandiza pamavuto achitetezo mderali. Koyamba kunoko zinthu sizinali bwino ayi chifukwa chiwembu chinkachitika paliponse timasowa kokanena potengera kuti malo enaso a polisi anali kutali ndipo ifeyo tikhalanso mwina ndi mwayi woona kusintha pa kakhalidwe kamene ifeyo titakhale panopa ndi chifukwa chakuza kwa police unity. Polisi ya Livingstonia yamangidwa ndi ndalama zokwana 42 miliyoni Malawi kwacha ndi thandizo lochokera ku boma ndi banki yayikulu pa dziko lonse lapansi ya World Bank. Ndipo munkhani za masewero timu ya FCB Nyasa Big Bullets ikumana ndi timu ya Craig Sporting mu TNM Super League masanawa pa bwalo la Kamuzu. Mu studio muno ndili ndi Praise Majao ndakulandira. Tokoza kwa blessings. Tiyembekezere mpira utani masanawa. Ani masewero abwino kwambiri pakati pa timu ya FCB Nyasa Big Bullets komanso Craig Sporting kupatenga ndi mene matimu akuchitira pakadali pano. Bullets ili pa namba 9 mu TNM Super League ndi 27 points pa masewero 18 omwe yasewera wakhala masewero ali namba 19 a Bullets. Pomwe timu ya Craig yomwe mputso wake ndi Magdalena Nginde Mtetemera ili pa namba 4
ndi 31 points ndipo katione ikuoneka ngati yamphamvu yapepala pakadali pano ndi timu ya click ngakhale yangolowa kumene mu super league awa ni masewero achiwiri kuti akumane matimu awiri amenewa mu gawo loyamba anakumana bwalo la Sivu ku Lilongwe masewero anathira 1-1 ndi apano tiona kuti kudanga pambane ndani komanso mwina akutengera ndi mmene akhala kuchitira pakhomo anyamata timu ya Bullets mana masewero kwana anayi amene apambana pakhomo pa masewero mwasewera kufikira mu tsiku la lero pamene timu ya click koyenda yapambana ku masewero amodzi kokhalira madraw kwana 6 pakatipa inali kudedza inapeza kuti imeneko ndi Premier Bid Dynamos masewero amene anathira draw anafanana mphamvu kupita so kumene kumzuzu kwanasewera ndi timu ya asilikali yamwe ya Barracks masewero so kumeneko sana kugwetsana chiguna ina chilichonse ndiye chibwerere New York suspension na McDonald nginde mtetemera kamba ko kamene timu imachitira atabwezeretsaso sana pambaneko masewero aliwonse kufikira lero asewera masewero awiri awangachitatu kodi mwina ayambira pa Bullets paja Bullets inapezeka kuti inagonya timu ya Bango Stars zomwe ambiri sadayembekezere ndemwe yafuso lako kasangalatsidwe kamasewera kameneka ndikamba kuti kodi Kalisto Basuwa akwanitsa kuti timu ya Bullets pambane masewero awiri motsagana kumathira sabarana amene ichitipe United McDonald nginde mtetemera kodi afunitsitsa kuti mwina apeze chipambano chake choyamba kuchokera kumene anamwimitsa kepa ntchito ndiye kusangalatsa kwa masewero amene wankumeneko pomwenso ambira kamba za Bullets kuti season ino sizikuyenda kwenikweni wakamba za Bullets kuti season ino sizikuyenda ili ndi mwayi wotani woteteza ligi imene mphunzitsi wa timu ya Bullets Kalisto Basuwa iye akumakhala ndi chikhumbo komanso akumakhala kuti okhulupirira kuti timu ya Bullets ingateteza kungoyankhula kwa tate akakhala pakhomo amathokoza kuti chakudya chipezeka kudziwa kali kuti nthumba musizingatheke kuti liyotije ndemwe akuyankhula kumenekoko ndikungoyankhula kuti alimbitse mtima anyamata amenewa pano akusiyana ndi 21 points ndi timu ya Silver Strikers yomwe ili pa number 1 ndi Wanderers ali kutali kwambiri season ino sizikuyenda kwenikweni sakuonekanso kuti mwina ndamene anatenga zikhozokwana zinayi chaka chatha Castel top 8 TNM Super League imene komanso FDH Bank Cup sizikuoneka bwino nakamba nkhani yokhudza kuti osewera akawiri amene achoka Patrick Mwangulu komanso Lanjes Nkoma akwaswabe sakupeza alwa mmalo anabweretsa Lamek Gampani kuchokera ku Dedza Dynamos komanso Ongane Lungu kuchokera ku Mzuzu City Hammers koma zikuonekabe kuti akhale nomwe timu alumikizana ndi anzawo zikukhala zovuta kwa ine kuona ndi mmene pano zilili Bullets mwayotenga ligi ndi ilibe kwenikweni chabwino mwina mwachidule kwambiri kuli masewero enanji mu Super League masanawa alipo masewero pasivo pa bwalo limene la Silver ku area 9 ku Lilongwe onse akuchokera kogonja ndiye tiona kuti bala likupola mwasangani London Kamuzu Barracks ikukumana ndi timu ija ya Premier Bet Dedza Dynamos KB inakunya ndi Silver Strikers Dedza inakunya ndi timu ya Silver pakhomo kuchitowe Mafco yokumana ndi timu ya Mighty Tigers komanso timu ya Bango Stars yomwe ambira kukamba za iyo implanta ya muno inakunyitsa Bullets yokakumana ndi timu ya Baka City yomwe inagonja ija ndi timu ya Wanderers zikoli 10 kwa adu ndeni masewera amene alipo masanano komanso mwina ndisanapite masewera amene Bullets kusewera ndi timu ya Click Sporting aonetsedwa pano pa MBC TV komanso akhala pa Radio 2 FM ndathokoza kwambiri Praise mtolankhani wathu nkhani za masewero Praise Majawa tikatere tatsiriza nkhani zathu masanano koma tisanasiyane na insomitu yake President Chakwera anali nawo pa msonkhano otsegulira msonkhano waukulu wa bungwe la United Nations General Assembly UNGA akatswiri oyang'anira ntchito zopereka madzi ndi ukhondo muno mu Africa akukumana mu mzinda wa Blantyre ndi cholinga chopeza njira zothana ndi mavuto okhudza ntchito za madzi ndi ukhondo mawanja omwe akupindula ndi mtukula pakhomo mboma la Mangochi awalimbikitsa kuti adziyesetsa kugwiritsa ntchito ndalamazi pochita bizinesi zing'ono-zing'ono zomwe zingathandize kutukula miyoyo yawo. Anali ndine Blessings Chereuka mwakoma nonse.